Berita ke serak tu. Sarawak majak ke singkang ba pengawa mansik enggau inovasyen dengan pengawa ngelancar ke Swinburne Sarawak Research Master Plan 2030. Sapi Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampak Menua Sarawak, Dato' Dr. Hazland Abang Hipni Mada, pengawa mansik berguna benar dikena nempak pelantang dudi hari Sarawak ti puh, inovatif enggau inklusif. Aku ia pelin strategik serius dengan juluk ati Sarawak bak pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 lebih lagi bak transformation digital idar kuasa pemansang meruan enggau pemayuh penau berpenglandik. The selected research teams including AI-driven innovation, hydrogen and biomass energy, digital health, circular economy and an inclusive innovative society are not only globally relevant but highly local in their potential impact. Ia berjaga munyinya maya berjadi ke Swinburne Sarawak Research Master Plan 2030 di Kuching hari Satu. Dato' Dr. Hazland mainnya megamada, Sarawak bisi pengelebihan diri empu dengan Palan Biodiversity Sarawak SBC kuda bisi 200 bangsa ngau pengulih ngubat penyakit bakariman ngau Alzheimer. Ia mada pemujur pengawak mansik berguna ke kerjasama perintah, akademia ngau industri. Bab perkara tu Kuya Sarawak menggak udah numbuh ke beberapa bengkapalan pemansik bakal Sarawak Research Development Centre SRDC, Sarawak Clinical Research Centre, Tropical Peat Research Institute lalu dekat digagak ianya Tropical Disease Centre ngau palan penyakit rima Sarawak.